Эфиры информацион рауагъд афӕлгӕст Уазийӕ Плиты Георги, уӕ изӕр хорз. Доныскъӕфӕнтӕ Хуыцауы фӕзынды бӕрӕгбон нысан кӕнынц Хуссар Ирыстоны рӕстдинонтӕ дӕр. Цхинвалы дыккӕгӕм скъолайы ног бӕстыхай эксплуатацийы лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн снысангонд ӕмгъуыдтӕм гӕсгӕ. Национ хореографийы хӕрзномы аккаг архайджытыл фыст ӕрцыд чиныг. Рауагъды презентаци ацыд ивгъуыд къуыри. Абон Хуссар Ирыстоны рӕстдинонтӕ дӕр бӕрӕг кӕнынц иууыл ирддӕр ӕмӕ кадджындӕр чырыстон бӕрӕгбӕттӕй иу Хуыцауы аргъуыд. Доныскъӕфӕнты цытӕн ирадӕмӕн арфӕ ракодта президент Гаглойты Алан. Арфӕйы загъдӕуы. Ацы стыр бон йемӕ хӕссы монон сногдзинад, уырнындзинад ӕмӕ уарзондзинады нӕбасӕтгӕ тых. Хуыцау аргъуыды бон иу кӕны нӕ хъуыдытӕ, сыгъдӕг кӕны нӕ уды фӕндтӕ. Абон не ппӕт дӕр нӕ куывдтӕ здахӕм Дунескӕнӕгмӕ ӕмӕ дзы курӕм нӕ бинонтӕн фарн, нӕ бӕстӕйӕн сабырдзинад, Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджытӕн цард ӕмӕ ӕнӕниздзинад, сӕ хӕдзармӕ дзӕбӕхӕй цы рыздӕхой, уый. Хуыцауы хорзӕх кӕддӕриддӕр уӕд нӕ адӕмимӕ, ӕнӕмаст ӕмӕ нӕфыдбылыз ут уе ввахс адӕмимӕ иумӕ. Мӕ зӕрдӕ уын зӕгъы фидар нӕниздзинад, амонд ӕмӕ фӕрныгад. Абон уӕдӕ бӕстӕйы рӕстдинонты аргъуыд райстой уӕлфӕдзӕхст цӕугӕдӕтты. Аргъуанты ацыдысты бӕрӕгбонон бакуывдтытӕ. Абоны нудӕсӕм январы ӕппӕт рӕстдинон дуне уыимӕ иумӕ Хуссар Ирыстон дӕр нысан кӕны иууыл стырдӕр ӕмӕ ахсджиагдӕр бӕрӕгбонтӕй иу Хуыцауы аргъуыды бон. Растдӕр ацы бон Йесо Чырысти аргъуыд ӕрцыд Иорданы цӕугӕдоны. Уымӕ гӕсгӕ милуангай адӕймӕгтӕ ӕрвылаз дӕр ӕххӕст кӕнынц ритуал. Бон раздӕр Цхинвалы сыгъдӕг ӕртӕиуоны аргъуаны уагъд ӕрцыд куывд, уый фӕстӕ уырнӕг адӕм ацыдысты Дменисы хъӕумӕ, цыран фыд Серги сӕххӕст кодта цӕугӕдон Леуахийы доны арфӕйы ритуал. Абон Мады-Майрӕмы аргъуаны бакуывды фӕстӕ алайнаг епархийы минӕвӕрттӕ ӕмӕ бирӕнымӕц уырнӕг адӕм дины цыд акодтой аргъуанӕй Леохийы цӕугӕдонмӕ. Ам ӕххӕстгонд ӕрцыд доны стыр арфӕйы ритуал. Церемонийы фӕстӕ кӕй фӕндыд, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр уыд фадат доны бахизын. Ацы аз иннӕ азтӕй хицӕнгӕнгӕйӕ Леохийы цӕугӕдоны традицион массон аргъуыд нӕ уыд. Цӕугӕдоны былгӕрон сарӕзтой хъармгӕнӕн бынӕттӕ ӕмӕ дзы рады лӕууыдысты барадхъахъхъӕнджытӕ. Аргъуыд райсын ӕмӕ цӕугӕдоны бахизын чи сфӕнд кодта, уыдоны ӕдасдзинадмӕ та сӕ цӕст дардтой Уӕлвӕткон уавӕрты министрады ирвӕзынгӕнджытӕ. Традицимӕ гӕсгӕ уырнӕг адӕм ӕрӕмбырд кодтой сыгъдӕг дон дӕр, кӕцыйӕ пайда кӕндзысты ӕнӕхъӕн афӕдзы дӕргъы. Фӕзӕгъынц, зӕгъгӕ, абон донӕн ис ӕцӕг дзӕбӕхгӕнӕн тых. Президент Гаглойты Алан ивгъуыд къуыри хайад райста Уӕрӕсейы Федералон ӕдасдзинады службӕйы арӕнгӕрон управленийы хыгъдон ӕмбырд. Йӕ раныхасы рӕстӕджы бӕстӕйы сӕргълӕууӕг банысан кодта службӕйы архайды ӕвӕрццаг фӕстиуджытӕ ӕмӕ ӕрныхас кодта йӕ дарддӕры куыстыл. Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы Федералон ӕдасдзинады службӕйы арӕнгӕрон управленийы сӕргълӕууӕг Владимир Шемелинин йӕ доклады ӕрдзырдта 2024 азы бакӕнгӕ куысты фӕдыл. Уый фӕстӕ ӕрӕмбырдуӕвджыты раз раныхас кодта президент Гаглойты Алан. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, абоны мадзал ӕрмӕст азы дӕргъы ӕндыгъд ӕмӕ бӕрнон куыстытӕн хатдзӕгтӕ саразын нӕу, фӕлӕ ма у Хуссар Ирыстоны ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы ӕдасдзинад хъахъхъӕныны хъуыддагмӕ стыр хайбавӕрд хӕссыны тыххӕй ноджыдӕр ма иу хатт стыр. бузныг зӕгъыны фадат. 2024 год стал очередным подтверждением вашей самоотверженности, профессионализма и верности присяге. Благодаря вашей бдительности и оперативности предотвращены десятки попыток незаконного пересечения государственной границы, пресечены правонарушения на приграничной территории, что в значительной мере способствует укреплению правопорядка и стабильности в Республике Южная Осетия. Ваш труд – это не только охрана рубежей, но и обеспечение безопасности каждого гражданина нашей республики. Вы ежедневно своей работой подтверждаете способность оперативно реагировать на любые угрозы, проявляя решимость и стойкость, оставаясь верными традициям старших поколений воинов-пограничников. Гаглойты Алан ма йӕ раныхасы сӕрмагондӕй банысан кодта, уӕрӕсейаг арӕнхъахъхъӕнджытӕ Хуссар Ирыстоны паддзахадон ӕдасдзинады комитеты арӕнгӕрон службӕимӕ ӕмкуыст кӕй кӕнынц, уый дӕр, кӕцытимӕ иумӕ ӕххӕст цӕуынц паддзахадон арӕнхъахъхъӕнын ӕмӕ регионы ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны хӕстӕ. Благодарю каждого из вас за преданность делу, за мужество и самоотдачу. Ваши успехи и достижения – это результат ежедневной кропотливой работы, в которой нет места равнодушию и небрежности. Желаю вам здоровья, счастья, мира, а также новых успехов в вашей служебной деятельности. Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы хӕстбарджын минӕвар Марат Кулахметов дӕр стыр аргъ скодта арӕнгӕрон управленийы куыстӕн. Погрануправление всегда содействовало решению внешнеполитических наших задач, как в рамках МПРИ, Женевских дискуссий, так и соответствующей работы Министерства иностранных дел на международных площадках, как в Нью-Йорке, Вене, Брюсселе. Спасибо за эту работу, плодотворную, грамотную. Мах ма ӕвӕрццаг аргъ кӕнӕм арӕнгӕрон управленийы кусджыты архайдӕн, кӕцытӕ сты хӕстон ныхмӕлӕуды раззаг хаххыл сӕрмагонд хӕстон операцийы арӕнтыл. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Уӕрӕсейы къухдариӕгад стыр аргъ кӕны уӕ архайдӕн, ацы хъуыддаг у уӕ коллективы фӕрцы, банысан кодта Уӕрӕсейы Федерацийы минӕвар. Ивгъуыд азы президенты цур цӕстдарӕн советы сдзуапп кодта 575 куырдиатыл ӕмӕ 16 милуаны онг ӕхцайы фӕрӕзтӕй фӕкастис ӕххуысхъуаг ӕмбӕстӕгтӕм. Бӕстондӕрӕй нӕ репортажы. Хуссар Ирыстоны президенты цур цӕстдарӕн совет ивгъуыд азы финансон ӕххуыс бакодта республикӕйы 576 ӕмбӕстагӕн. Программӕйы сӕйраг нысан у Уӕрӕсейы Федерацийы медицинон уагдӕттӕм дзӕбӕх кӕнынмӕ кӕй ӕрвитынц, уыцы ӕмбӕстӕгтӕн баххуыс кӕнын. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ ӕххуыс райсынмӕ курдиат чи балӕвӕрдта, уыдон иууылдӕр райстой ӕххуыстӕ. Министерство здравоохранения республики направляет этих граждан в медучреждения Российской Федерации по квоте, а мы со своей стороны оплачиваем им дорожные расходы. Если это Санкт-Петербург, то выделяются дорожные расходы 40 тысяч. Если Москва 30 тысяч, Ростов, Ростовская область 20 тысяч, Владикавказ 10 тысяч. За 2024 год мы оказали помощь 576 гражданам нашей республики на общую сумму 15 миллионов 497 тысяч рублей. Алы мӕй райдиан дӕр уагъд цӕуы Цӕстдарӕн советы комиссы рабадт, йе сконды ис авд адӕймаджы Хуссар Ирыстоны алы къабӕзтӕм организацитӕй. Человек приходит, пишет заявление, пишет заявление, к заявлению, конечно, прикладывается, значит, заключение врача и, соответственно, направление, куда направляется человек на лечение. Ӕмбӕстӕгтӕн сӕ бон ӕххуыс бацагурын у паддзахады сӕргълӕууӕджы исӕнуаты, уый ис Республикӕ Хуссар Ирыстоны Президенты администрацийы фыццаг уӕладзыджы. Комиссия состоит из семи человек. Это у нас есть люди с Министерства здравоохранения, значит, с администрации президента, а также фонд раненых Мадина Мирановна. Уӕлдай хъусдард ис церебралон параличӕй рынчынтӕм алы ӕхсӕз мӕйы дӕргъы Хуссар Ирыстоны ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады хыгъды чи лӕууы, уыцы ӕртын ӕмбӕстаджы ӕххуыстӕ исынц 30 000 сомты бӕрц. Сӕ фылдӕр сты сывӕллӕттӕ. Плиты Алан куыд банысан кодта, афтӕмӕй цӕстдарӕн совет дарддӕр дӕр ӕххуыс кӕндзӕн цыбыркъух ӕмбӕстӕгтӕн. В этом году нами работа будет продолжаться. Мы будем также ежемесячно рассматривать заявления в начале каждого месяца и будем дальше работать. Ногазон бӕрӕгбонтӕ хынцгӕйӕ ацы къамисы фыццаг рабадт уыдзӕн январы мӕйы кӕрон. Цхинвалы дыккӕгӕм скъолайы ног бӕстыхай эксплуатацийы лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн снысангонд ӕмгъуыдтӕм гӕсгӕ. Арӕзтадон объект ифтонг у техникӕ ӕмӕ ӕрмӕджытӕй, процесс цӕуы графикмӕ гӕсгӕ. Скъолайы рагхыгъд ӕрцӕудзысты ахӕм объекты арӕзтад ӕппӕт нырыккон домӕнтӕм. Цхинвалы дыккӕгӕм скъолайы бӕстыхайы дарддӕр дӕр цӕуы арӕзтадон куыстытӕ. Ныридӕгӕн амад фесты ӕртыккаг уӕладзыг. Объекты ӕрвылбон дӕр фӕкусы 30 адӕймаджы онг. Фыццаг уӕладзыджы систыл ӕддейӕ ӕвӕрынц сӕрмагонд рӕсугъдгӕнӕн агуыридур. Ацы куыст бакӕны сӕ зӕрдӕ ис къуырийы кӕронмӕ, ӕмӕ уый фӕстӕ та дыккаг уӕладзыг дӕр фӕлынддзысты ахӕм дурӕй. На данный момент у нас ведется кирпичная кладка стен первого этажа. Утром, с утра до вечера делается кладка облицовочного кирпича, а вечером уже приступают к кладке внутренних стен. На данный момент две бригады каменщиков присутствуют. Первый этаж доканчивают бригада из Дагестана. На втором этаже начнем кладку внутренних стен. Местная бригада. Арӕзтады прораб Тадтаты Сосланы ныхӕстӕм гӕсгӕ фирмӕ Мегаполис-ты ӕххӕст у сӕрмагонд техникӕ ӕмӕ арӕзтадон ӕрмӕджытӕй. Проектмӕ гӕсгӕ ма уыдон хӕсджын сты бӕстыхай ӕнӕхъӕнӕй саразын ӕмӕ инвентарӕй сифтонг кӕнын. На цокольном этаже также начали уже монтаж сети электроснабжения. Доставка материалов на данный момент без задержек у нас происходит. Также на объекте работает 30 человек и 2 единицы техники. Один кран РДК и погрузчик-экскаватор. Проектмӕ гӕсгӕ ныккӕндон уӕладзыджы уыдзӕн хӕринаггӕнӕн, хӕрӕндон, ахуыргӕнӕн хатӕнтӕ, библиотекӕ ӕмӕ санузелтӕ. Сӕрмагонд хъусдард здӕхт цӕуы ӕдасдзинады фарстмӕ. Алы уӕладзыгыл дӕр зынгсирвӕзты ныхмӕ хайӕдтӕ уыдзысты эвакуацион рахизӕнтимӕ. Фӕнд кӕнынц бӕстыхайы вентиляцион ӕмӕ электроэнергийы ифтонгады камерӕтӕ сӕвӕрын. Сӕ хӕтӕлтӕ уагъд уыдзысты уынгмӕ. Дыккаг уӕладзыджы ахуыргӕнӕн кълӕстӕ уыдзӕн райдиан кълӕстӕн, ӕртыккаг уӕладзыджы та хистӕр кълӕстӕн, афтӕ ма медицинон кабинет ӕмӕ психологы хатӕн. Цыппӕрӕм уӕладзыджы та уыдзӕн компьютерон къластӕ, административон хатӕнтӕ ӕмӕ уӕлӕмхас ахуыртӕн бирӕфункционалон зал. Уымӕй уӕлдай ма йе нӕниздзинад ӕмбӕлон уавӕры кӕмӕн нӕй, уыцы къордӕн та бӕстыхаймӕ бахизӕны сӕвӕрдзысты пандустӕ. Нывӕзтмӕ гӕсгӕ объект эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн 2025 азы кӕрон. Национ хореографийы хӕрзном аккаг архайджытыл ӕмӕ ирон аивады сӕ ахъазджын бавӕрдыл фыст ӕрцыд чиныг. Рауагъды презентаци ацыд ивгъуыд къуыри национ библиотекӕйы. Чиныг ныффыста Ӕрсойты Владимир. Ирон кафты зындгонд дӕсны, Уӕрӕсейы культурӕйы сгуыхт архайӕг. Национ библиотекӕйы уагъд ӕрцыд чиныг «Осетинская народная хореография в лицах» -ы презентаци. Чиныджы автор у Уӕрӕсейы Федерацийы культурӕйы сгуыхт кусӕг Цӕгат Ирыстоны адӕмон артист, зындгонд ирон кафӕг, паддзахадон ансамбль «Симд» раздӕры солист Ӕрсойты Владимир. Тынг стыр куыст у, тынг хъӕуӕг куыст у. Мӕнӕ суанг Гаглойты Хазби райдайгӕ нӕ ансамблы историаджы ӕвдыст ӕрцыдис. Ансамблы история та цы у? Азтӕ не сты, ансамблы история сты адӕм. Ансамблы история сты артисттӕ, кафджытӕ, музыканттӕ, симды зарӕггӕнджытӕ, ома адӕм кӕсытӕ арӕзтой уыцы история. Фӕндыди мӕ афтӕ исты саразӕм, цӕмӕйдӕриддӕр ирон кафтӕн аргъ чи скодта ӕртынӕм азӕй фӕстӕмӕ, уыдон ма ферох уой ӕмӕ сӕ исчи райсдзӕни библиотекӕты, мӕнӕ кӕмӕн байуарӕм, уыдон иууылдӕр ӕмӕ зӕгъджысты, уӕлдайдӕр кӕстӕр фӕсивӕд зӕгъджысты, ахӕм номдзыд кафджытӕ уыдис. Чиныг фӕлыст у ирд ӕмӕ архивон къамтӕй дӕр. Чиныгкӕсӕджы базонгӕ кӕнынц райдианы ирон кафты аивады ратӕдзӕнты чи лӕууыд, уыцы зынгӕ гоймӕгтимӕ. Чиныджы ӕвдыст цӕуы артисты биографитӕ, сӕ хайбавӕрд ирон хореографийы рӕзт ӕмӕ парахат кӕнынмӕ. Хуыздӕр уыдаид ӕмӕ 10 азӕй фылдӕр чи кусы, уыдон иууылдӕр хаст куы рцыдаиккой Алан ансамблӕй дӕр ӕмӕ Симд ансамблӕй дӕр. Фӕлӕ хъуыды кодтон, фыццаг афтӕ хъуыды кодтон, стӕй цыдӕр аххосӕгтӕм гӕсгӕ мӕ загътам, 10 азы онг чи фӕ бирӕтӕ фондз азы акуыстой, 10 аз ма сӕлӕггаг бирӕ. Фӕлӕ, зӕгъын, ансамблтӕн аразынц юбилейтӕ ӕмӕ уым буклеттӕ рауадзынц ӕмӕ уым вӕййын абоны нырыкконы фӕсивӕд иууылдӕр, чидӕриддӕр кусы Аланы дӕр ӕмӕ Симды дӕр уыдон. Мӕ зӕгъын, фылдӕр чи фӕлӕггад кодта, мӕнӕ пенсимӕ чи цӕуы, уыдон, зӕгъын, бахӕссӕм. Чиныг мыхуыры рацыд культурӕйы министрады финансон ӕххуысы фӕрцы. Министр Зӕгъойты Радайы ныхӕстӕм гӕсгӕ чиныгӕн ис егъау ахсджиагдзинад ирон хореографийы историйы фӕрцы иу кӕны Ирыстоны хуссар ӕмӕ цӕгат фарс, стӕй зынгӕ кафджыты цалдӕр фӕлтӕры. Когда мы говорим о культуре Осетии, ее нельзя подразделять на культуру Южной Осетии, культуру Северной Осетии. Культура Осетии, она едина, и автор наглядно сегодня продемонстрировал то, что нельзя подразделять культуру Осетии на север, на юг, на какие-то территориальные различия, скажем так. Это первый момент, объединяющий. Второй объединяющий момент, то, что в этом переплете объединены разные поколения, которые творили историю национальной хореографии, что на севере, что на юге. Владимиру Арсеновичу большое спасибо за его труд, за его упорство, то, что Шамел чиныг рухс федтай тыххӕй иумӕ дыууӕ боны нӕ фӕкуыста, бирӕ рӕстӕгыл бакуыста ӕмӕ зынгӕ дӕр кӕны, сас ӕрмӕг ӕртымбыл кодта, сас нывтӕ ӕртымбыл кодта. Гӕнӕн ис мӕ ирон хореографийы историйыл ӕндӕр чидӕр дӕр ныффыстаид. Фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн афтӕ зӕрдӕйӕ, афтӕ хъарм тӕлмӕнтимӕ гӕххӕтмӕ нӕ рахастаид, мӕ хъуыды афтӕ у. Чиныджы презентаци Симд ӕмӕ Аланы ансамбльтӕ ӕрӕмбырд кодта зындгонд кафджыты. Ӕрсойты Владимиры рауагъдад райста бирӕ ӕвӕрццаг хъуыдытӕ. Сагойӕн дзурын стыр бузныг, уымӕн мӕ тынг стыр куыст бакодта. Кӕд мӕ иу хатт нӕ, ӕвӕд дыууӕ мӕ иу хатт иу разырдта-иу, фарста алкӕй дӕр, нывтӕ тымбыл кодта. Мах ӕй мӕсты кодтам тынг, алчидӕр афтӕ нӕ уыди Саго. Стыр бузныг дын дзурын, мӕхи номӕй дӕр мӕ мӕнӕ на коллективы номӕй дӕр. На самом деле богатство – это вообще шедевр. Это история. И я так рада, что я здесь тоже есть. Большое спасибо. Ирносы чиныг дӕр тынг ахсджиаг у, тынг нӕ хъуыдис. Ӕмӕ фӕлтӕрӕй сӕмӕй зона, что мӕнӕ ирон кафт, ирон аивад, мӕнӕ ма чи дӕн ӕз ыздӕн, мӕнӕ ма сӕ история мӕни, мӕнӕ ма сӕ хуызӕн адӕм джиз. Осетинская национальная хореография в лицах Ӕрсойты Владимирӕн фыццаг чиныг нӕу. Кафджытӕм ма 2014 азы мыхуыры рацыд чиныг «Осетинский народный танец». Ӕрсойты Владимир стыр хайбавӕрд хӕссы ирон культурӕ ӕмӕ ирӕтты кафты бынтӕ парахат кӕнынмӕ. Чингуытӕй иу хай лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн республикӕйы библиотекӕтӕн. Информацион рауагъд афӕлгӕст кӕронмӕ бахӕццӕ. Хӕрзизӕр.